Tá bucail ceithre bliana déag díos ag dul chomh fada leis an ísealtír an deireadh seachtaina seo, chun páirteach leatha ag Comórtas Idirnáisiúnta Taecuando. Tá mé sé ag go dtí taekwan open in as in san ísealtír, agus tá seo má trú am ag go. Tagan a lán daine ó an Europe go dtí an Comórtas seo. Téim go dtí cethir rangana taekwan-do gach seachtain, agus óhaim má le cleachtú, agus deanna mé iarracht le mai agus ceanna bheith ihe móiseáin, agus cé mé feadh choú mé fásta. When mé cuaig buin sa críomh dónda, bhí trí ceann óir, bhí chéan ceann airgid agus bhí an ceann eile críomh ua. Tá fiachra ag sú leis an lámhan uachtar a fháil ar a chud iomathirí agus beann óir eile a thuairt a bhaile leis.